Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и Адыгэ Хасэм и епщыкӏуханэ зэхуэсыр екӏуэкӏащ тхьэмахуэ кӏуам Черкесск дэт къэрал филармонием и унэм и деж. Ар теухуауэ щытащ Хасэм илъэсищ блэкӏам илэжьамрэ адыгэхэм я лъэпкъ зэщӏэхъееныгъэ нэхъыщхьэм и тхьэмадэр хэхынымрэ. Зэӏущӏэм къыщыхъуахэм теухуауэ къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Щӏыхьэпӏэм и деж съездым и лӏыкӏуэхэр зыщӏатхэ ӏэнэм бгъэдэтхэм яхэтщ жылагъуэ зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хэт нэхъыжьхэр. Ахэм ящыщ зыщ Жумай Анзор. Анзор лъэпкъ ӏуэхум игукӏи и псэкӏи дихьэхыу зэрыхуэлажьэм куэдыр щыгъуазэщ. Япэщӏыкӏэ къуажэм къыхах икӏи нэгъуэщӏ, абы дыхэту зыкъомрэ дгъэкӏуа. Нобэ мыбдежым кърекӏуэкӏми дедэӏуну. Дэри зыгуэрхэр гукъеуэ диӏэми, фӏы диӏэми зыгуэрэ жытӏэну, нэгъуэщӏыну зыгуэрэ ди гум илъу дгъэкӏуащи, Алыхьым псоми къыдигъэхъу, Алыхьыр ди сабийкӏи, ди унагъуэкӏи, нэгъуэщӏкӏи, мы дунейм цӏыхур щӏытетри и бынунагъуэра, и сабийхэращи, я Алыхьышхуэ ди сабийхэм я щхьэ нэхъ ину къэтӏэту икӏи нэгъуэщӏу, ди сабийхэр нэхъри къызэрытӏэтыным яужь диту, ара ди яужь зэрытри. Я Алыхьышхуэ ди къару къигъэхь, ди насыпри ятригъакӏуэ псоми. Зэӏущӏэр къызэӏуахащ Урысейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Дунейпсо Адыгэ Хасэми я гимнхэр къеуа нэужь. Съездым и лэжьыгъэ езыгъэкӏуэкӏ Хасэм и Советым и тхьэмадэ Теркъул Мухьэмэд япэу псалъэ иритащ лъэпкъхэмкӏэ республикэм и министр Къумыкъу Альберт. Ар къеджащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид къахуигъэкӏуа зыхуэгъэзэныгъэм. От имени главы Карачаево-Черкесской Республики от себя лично и зачитать привет на адрес главы Карачаево-Черкесской Республики Рашида Барисбича Темрезова. Щӏыхь зыхуэсщӏу зэхуэсым хэтхэ, нобэ къыфпэщытщ адыгэм и хьисэп зезыхуэ лъэпкъ жылагъуэ зэгухьэныгъэм ипэкӏэ къэкӏуэну илъэсищым унафэ хуэзыщӏын тхьэмадэ хэхын. Адрей лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэхэми яхуэдэу, Адыгэ Хасэми ди хэгъуэгум и деж цӏыхубэхэм я зэлъыкъуэтыныгъэм хэлъхьэныгъэ нэс хуещӏ. Адыгэ лъэпкъыр гуэх имыӏэу екӏуу хопсэухь лъэпкъ куэду зэхэт ди республикэми къэралми я гъащӏэм къыщыхъухэм. Дызыхэпсэухь Урысей Федерацэм и унафэщӏ Путин Владимир мызэ-мытӏэу зэрыжиӏауэ, лъэпкъ зэхуэмыдэу къэралым исращ абы и хъугъуэфӏыгъуэ нэхъыщхьэр. Аращ пщӏэ лей лъэпкъ ӏуэхум щӏыхуэтщӏри. Темрезов Рашид. Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ Хасэм минитӏрэ епщыкӏубгъуанэ илъэсым къыщыщӏэдзауэ нобэ къэсыху зыхэта къэрал, республикэ лъэпкъ мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэм кууэ къытепсэлъыхьащ абы и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Къэрэшей-Черкес къэрал университетым щекӏуэкӏа зэхуэсыр езыгъэкӏуэкӏахэм дахэта. Абдей къыщытӏэта анэдэлъхубзэр джыным гулъытэ хуэщӏын зэрыхуейр. Ар къызэрызэдгъэпэщар общественнэ организацэхэр дызэхыхьэри республикэм итхэр, абази, адыги, къэрэшеи, нэгъуеи, комиссии создавать дыщӏри, мис мыбы щӏэсхэ Альберти, Фаризэти, иджыри зыкъом нэрыбгитху хъууэ къакӏухьу щыта классу хъуар школым, районхэм къакӏухьурэ ди адыгэ классхэм сыт иримыкъуми, сыт дыщӏын хуейт, ауэ дадэӏэпыкъуну, мис ахэр зетхуа, и ар научнэ конференциекӏэ Карачаевск и дей университетым щиухауэ щытат. Мис мыпхуэдэу межрегиональнэу едгъэкӏуэкӏри, абыи унафэ куэд къэтщта. Адрей лъэпкъ зэгухьэныгъэхэми яхуэдэ къабзэу, Адыгэ Хасэр гуэх имыӏэу долажьэ къэрал структурэхэм, республикэм и къулыкъу зэхуэмыдэхэм икӏи зэрахуэр зы ӏуэхущ, лъэпкъым зыщӏигъакъуэ зэрыхъунуращ. Ахэм ящыщ зы щапхъэ къытхуихьащ Миннацым и лэжьакӏуэ Жантемыр Зураб. Хасэмрэ министерствэмрэ дэнэ ди гъунэгъу республикэхэм щэнхабзэм теухуауэ, адыгэ бзэм и хъумэным теухуауэ сыт ирамыгъэкӏуэкӏми. Зэрытхузэфӏэкӏкӏэ зэпыдощӏэ, ноблагъэхэри хуабжьу абы и лъэныкъуэкӏэ ӏуэху щхьэхуэ ягъэкӏуатэ Адыгэ Хасэм. Дэ ди дежкӏэ къикӏыу, министерствэмкӏэ къикӏыу сом 700-м къыщыщӏэддзэри, илъэс къэскӏэ хэдгъахъуэу дощӏ, мы гъэм 700-м нэдгъэса. Республикэр къызэзыгъэпэщ лъэпкъитхум и лъэныкъуэкӏэ мероприятиехэр идогъэкӏуэкӏ, ахэм илъэс къэс ахэм яхуэгъэфэщауэ я бзэр яхъумэн, я щэнхабзэр яхъумэнкӏэрэ мылъкукӏэ зыщӏыдогъакъуэ. Мы илъэс блэкӏахэм лъэпкъым ехьэлӏа тхыдэ лэжьыгъэ къызэзынэкӏа щӏэныгъэлӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и щӏэныгъэрылажьэ гупышхуэм Адыгэ Хасэм и фӏыщӏэ тхылъхэр иратыжащ. Абы иужь Хасэм и комисс щхьэхуэхэми ялэжьар къапщытэжащ, щхьэхуэу фӏыщӏэ хуащӏащ Хасэм мылъкукӏэ зыкъыщӏэзыгъакъуэхэм. Адыгэ лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэм адрей лъэпкъхэми яйхэм хуэдэ къабзэу иджыри и нэӏэ здынэмыса ӏуэхугъуэхэри мащӏэкъым. Гуныкъуэгъуэ зыдиӏэ зэгъэзэхуэжын ипэкӏэ гъэкӏуэтэн хуей ӏуэхухэм и гугъу ящӏащ Хасэм жыджэру хэлэжьыхьхэм. Ахэм къыхалъхьахэм дяпэкӏэ я нэӏэ трагъэтыну зэгурыӏуащ хасэрылажьэхэр. А псори ехьэлӏащ адыгэ лъэпкъым и тхыдэ джыныр щӏэгъэхуэбжьэнми, къэрал къулыкъум пэрыувэн щӏалэгъуалэ егъэджэнми, адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэщӏэхэр здагъэхьэзырынымкӏэ хэкӏыпӏэ къэлъыхъуэнми, еджапӏэхэм я адыгэбзэ дерсхэм хухэха сыхьэт бжыгъэхэр нэхъыбэ щӏынми, нэгъуэщӏ лъэпкъ ӏуэху куэдми теухуа ӏуэхугъуэхэм. Хэхыныгъэм ӏуэхур щынэсым я цӏэ къраӏуат Аслъэн Алирэ Шэрджэс Мухьэмэдри, хэхыныгъэ нахуэкӏэ ӏэ нэхъыбэ хуаӏэтри, къыкӏэлъыкӏуэ илъэсищ пӏалъэм аргуэру хахыжащ Аслъэн Алий. Апхуэдэ къабзэу щӏэуэ хахыжащ гъэзэщӏакӏуэ гупым хэтхэри. Абыкӏэ Хасэм и епщыкӏуханэ съездым и лэжьыгъэр и кӏэм нэсащ. Мы махуэхэми хъыбархэр къытӏэрыхьащ Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу я къулыкъур зэрахьымкӏэ. Жагъуэ зэрыхъущи, куэдми я гъащӏэр ягъэтӏылъ. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир и унафэкӏэ Лӏыхъужьыгъэм и орденыр хэкӏуэда нэужь къыхуагъэфэщащ къэралым и щхьэхуитыныгъэм щӏэбэну хэхуагъэ зезыхьа зауэлӏ Эрсакон къуажэм щыщ Курбанхэ Радик. Къыкъуэкӏа лӏыхъужьыгъэм къыпэкӏуэу Александр Суворовым и цӏэкӏэ щыӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ Хьэбэз къуажэм щыщ Тхьэгъэпсэу Мухьэрбий. Дрогушхуэ ди лӏыхъужьхэм. Анэм и махуэр щэкӏуэгъуэм и 91-м зэры-Урысейуэ щагъэлъэпӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсми абы хухэха гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэр щекӏуэкӏащ щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм. Анэм и щӏыхь нагъыщэ лъапӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид быныфӏэ анэ пщыкӏубгъум яритащ. Анэм и щӏыхь нагъыщэ лъапӏэр къызыхуагъэфэщахэм ящыщщ хьэбэздэс сабийтху зиӏэ Курбанхэ Аидэ. Махуэщӏым и деж Темрезовым къыхигъэщащ дэтхэнэм и гум анэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр зэрилъыр икӏи гъащӏэм и деж абы псом нэхърэ увыпӏэ нэхъыщхьэ зэрыщиубыдыр. Цӏыхум и дакъикъэ насыпыфӏэ къэс гуэх имыӏэу епхащ анэм. Апхуэдэу хэгъуэгу унафэщӏым къыжиӏащ анагъэмрэ сабиигъуэмрэ къэралым и деж щӏыпӏэ нэхъ лъагэ зэрыщиубыдыр. Анэм и пщӏэм и лъагагъыр, абы и лъапӏагъэр здынэсыр цӏыкӏунитӏэхэм, ныбжьыщӏэхэм куэду къыщаӏуэтащ сабий садхэмрэ еджапӏэхэмрэ. Апхуэдэ зы щекӏуэкӏащ Уэз Алинэ здэунафэщӏ Куэшхьэблэ и Жыгей цӏыкӏу сабий ӏыгъыпӏэм и деж. Нобэ кърахьэжьа ӏуэхур сабийхэми нэхъыжьхэми нэхъыфӏ дыдэу ялъагъу ӏуэхугъуэхэм ящыщ анэм и дахэм ехьэлӏащи. Садым и нэхъыжь гупым сэ сахэтщи, хуабжьу ди гуапэу къыщӏэддзауэ мы теплъэгъуэр фэдгъэлъагъуну дыхуейщ. Сабийхэр худогъасэр анэм и ӏэфӏагъыр, анэм и гуапагъыр нэхъри япэрытхьэну, нэхъри яжьэхэтхьэну дыхуейщ. Анэр нэм хуэдэщ, жи адыгэ псалъэжьым. Абы зэрыжиӏэщи, дэтхэнэрей цӏыхури хуедгъэсэн хуейщ нэхъыжьым пщӏэ хуищӏу псом япэ, абы къыкӏэлъыкӏуэращи, анэ-адэм пщӏэ хуащӏу, анэм и ӏэфӏагъыр иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, сабийхэм ябгъэдэтхьэну дыхуей. Нобэрей ди зэхыхьэри абы теухуащи, фыкъеплъ ди цӏыкӏухэм къагъэлъэгъуэну теплъэгъуэ цӏыкӏум. Нану 20-м нэсыр нобэ анэхэм я пащхьэ итщ джэгукӏэ зэхуэмыдэхэр къагъэлъагъуэу, урысыбзэкӏи адыгэбзэкӏи тыншу усэхэр жаӏэф, етӏанэгъэ еджэгъуэ илъэсыщӏэм гугъу емыхьу хэувэфын папщӏэ джэгукӏэхэри усэхэри бзитӏымкӏэ къагъэсэбэп. Къащтэ сыт анэ, къащтэ сыт анэ. Дунейм теткъым анэм нэхъ гумахуэ, дунейм теткъым анэм нэхъ бэшэч. Анэр нурыр къыщхьэщихыу дахэщ, къытомыхьэ уэ абыхэм шэч. Анэр нэм хуэдэщ, анэр зыщытхъум бынщ, быныр зыгъэдахэр къабзэщ. Ди лъэпкъым гуфӏэгъуэ щыкуэду, зым ӏэпыхур, зым къищтэжу, зым и псалъэр зым дгъэпэжу, анэдэлъхубзэри дгъэпэжу, узыншагъэ быдэу диӏэу, дунейр щытыхукӏэ дыпсэуну. Цӏыкӏухэм я лъэкӏыныгъэхэм зегъэужьынымкӏэ зэчий ябгъэдэлъхэр къыщӏэзыгъэщхэм ящыщщ пшыналъэкӏэ, къафэхэмкӏэ ахэм ядэлажьэхэри. Нобэ сабийхэм ягъэлъапӏэр анэм и махуэращ. Анэм нэхъ лъапӏэ, нэхъ ӏэфӏ дунейм теткъым. Сабийм адэ-анэм пщӏэ хуищӏу япэ дыдэу здагъасэр унэм и деж. Гъэсакӏуэхэм ирагъащӏэ джэгукӏэхэм цӏыкӏухэр набдзэгубдзаплъэ ещӏ. Къыдэкӏуэтеиху я лъэкӏыныгъэхэр махуэ къэс зэрефӏакӏуэм псори щогуфӏыкӏ. Анэхэм ягу ирохь я сабийхэм мыбдеж щрахьэкӏ лъэхъэнэр. Нобэ анэм и махуэра ягъэлъапӏэри, сабийхэр узыншэу, Алыхьым дэтхэнэ анэми я сабийхэм я хъер иригъэлъагъу. Мы садикым илъэс бжыгъэ хъуауэ си сабийхэр къызошэри, хуабжьу дахуэарэзыщ, фӏы дыдэу ягъасэхэ. Тхьэигъэпсэу яжесӏэну сыхуейт ди воспитательхэми, заведующэми, лажьэу хъуам псоми. Анэм и махуэм теухуа зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр гъэщӏэгъуэн зэращӏыным пылъащ гъэсакӏуэ Сакинади, уэрэд къафэхэр езыгъащӏэ Пӏэпшу Майи, езы цӏыкӏухэри. Усэ дахэхэр анэхэм къыжраӏащ, дэтхэнэми къыхэщт анэм хуаӏэ лъагъуныгъэр. Сурэт гъэщӏэгъуэнхэр ящӏати, ахэр блыным къыфӏадзащ, гъэсакӏуэм къыхишащ иригъэкӏуэкӏ зэпеуэ цӏыкӏум анэхэри. Ахэр кӏэригъэуващ сурэтхэр зыфӏэлъ блыным, йоплъ езыхэм я сабийхэм ятхар къацӏыхужын папщӏэ. Апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зэхагъэува зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр зэхуащӏыжащ адыгэ къафэкӏэ. Хьэбэз районым мэкъумэшымкӏэ и отделым къызэригъэпэща бжьыхьэ жармыкӏэ щызэхэтащ тхьэмахуэ кӏуам. Абы кърашэлӏат хэгъуэгум щыщыӏэ хъызмэт зыбжанэм я ӏэрыкӏ зэхуэмыдэхэр. Хабзэ зэрыхъуауэ жармыкӏэр жьыуэ зэхаублат. Сату зыщӏэхэм щхьэж и щӏыпӏэ щаубыдащи, кърекӏуэкӏыу щытщ хэплъыхьауэ кърашэлӏахэр. Абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, сыт щыгъуи поплъэ хэгъуэгум ирагъэкӏуэкӏ жармыкӏэхэм. Нобэрей жармыкӏэр илъэс къэс гъатхэми бжьыхьэми едгъэкӏуэкӏыу ара зэрыщытыр. Мэгъэрей бжьыхьэрей жармыкӏэр зытедгъэпсыхьар Къэрэшей-Шэрджэсыр къызэраухуэрэ 100 лет зэрыхъуам тегъэпсыхьауэ ауэдэу зэхэдгъэхьауэ щытщ. Фӏыщӏэгуапэшхуэ худощӏ районымкӏэ къыбгъэдэкӏыу мы нобэ жармыкӏэм хэту зыщэхэми, щэхуакӏуэхэми сэ сщӏэ къекӏуэлӏауэ хъуам фӏыщӏэгуапэшхуэ яхудощӏ. Бжьыхьэ жармыкӏэм щыдолъагъу щӏыпӏэ хыхьэхэкӏ мэкъумэшыщӏэхэм я лэжьыгъэхэу кӏэнтӏроф, къэбыстэ, жэгундэ плъыжь, пхъы, нэгъуэщӏ хадэхэкӏхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и жыг хадэхэр жыхуиӏэм и мыӏэрысэ тхъуэплъыфэхэр. Дэдым фирмэм и ӏэфӏыгъэкӏэ лӏэужьыгъуэ куэдыр щэхуакӏуэхэм зыӏэрагъэхьэ шейдефэ папщӏэу. Жармыкӏэм кърашэлӏа дэтхэнэ ерыскъыхэгъэкӏри зи фӏагъыр щӏаплъыкӏагъэхэщ. Апхуэдэщ семышкӏэ дагъэ щӏэхуагъащӏэри. Фирмэ куэд щӏауэ сиӏэ, дагъэ, семышкэ къэзгъэкӏт. Сехъуапсэт, дагъэ къабзэм сехъуапсэт. Станок зэзгъэпэща, Новосибирск къызэзгъэщ, семышкэ дагъэр къабзэу щӏызох. Аращ иужьым мыр фӏыуэ ялъагъукъым. Щӏыӏу щӏэхуауэ жару цӏыхур щӏоупщӏэри. Ар сыт Сехъуапсэри нэхъ сэбэпыр? Цӏыхум нэхъ къыхах иджы. Сщӏэкъым. Ипэкӏэ апхуэдэу щӏахыу щыта. Хьэбэз щекӏуэкӏ жармыкӏэхэм мызэ-мытӏэу хэтащ нобэ фо зэмылӏэужьыгъуэхэр къезышэлӏа бжьахъуэр. Удз зэхэдзэхэм, кацейм къыпаха фохэм я теплъэхэмкӏэ зэуэ къыбощӏэ фӏагъым шэч зэримыӏэр. Ерыскъыхэкӏхэм къинэмыщӏауи, щэхуакӏуэхэм лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ пхъэм къыхэщӏыкӏа псэуалъэ зэхуэмыдэхэр зыӏэрагъэхьэн. Апхуэдэ къабзэщ лыхэгъэкӏхэр, пхъэщхьэмыщхьэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Сыт щыгъуи хабзэу щыта лэжьыгъэр къыщрахьэлӏэжым деж мис мыгъуэдэу зэхыхьэу псорикӏи жармыкӏэ ирагъэкӏуэкӏыу щыта. Иджырикӏи ар ирагъэкӏуэкӏри, мис гъэ къэскӏэ мис мыдей Хьэбэз районми. Хуабжьу хьэлэмэт цӏыхухэм я дежкӏэ тынш, модэкӏэ мыкӏуэу, мыкӏэ къэмыкӏуэу. Чӏыгум къыхэкӏа натуральнуха, химие хэмыту, мис мыдей кърахьэлӏахэр цӏыхум яӏэщӏохьэри. Ар хуабжьу хьэлэмэт. Дэ ди чӏыгухэм къэкӏхэм хуэдэкъым адрей мокӏэ бэзэрхэм укӏуэмэ, дахэ дыдэу ӏэфӏ лъэпкъ кӏэмылъу ахуэдэкъым. Мыр чӏыгум, дэ ди чӏыгум къыхэкӏа ерыскъыр къабзэ, ӏэфӏ. Гын куэду хэлъкъым. Бэзэрхэмрэ тучанхэмрэ къыщекӏуэкӏ уасэхэм нэхърэ процентипщӏ-пщыкӏутхукӏэ нэхъ пуду къытрагъэувахэр къезышэлӏа, жармыкӏэм жыджэру хэта хыхьэхэкӏхэм Хьэбэз район администрацэм къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэр иратащ. Зэхыхьэр махуэ щӏыкӏэм тету зэрызэхэтам къришэлӏащ щӏыпӏэм щыпсэухэри, гъунэгъу къуажэхэм къикӏахэри. Ахэр пуду зэрыщэхуам къинэмыщӏу, адыгэ хьэлывэ пщтыри зыӏуагъэхуащ. Тхьэмахуэ блэкӏам къриубыдэу Хьэбэз районым щӏэныгъэ здрагъэгъуэт щӏыпӏэ псоми щекӏуэкӏащ еджапӏэм сабийхэр зэрагъашхэм хуэхэха сыхьэтыпэхэр. Узыншагъэм сэбэп хуэхъу ерыскъыхэгъэкӏхэр шхыным хуэгъэза дерс зэӏуха щатащ Ботэщей еджапӏэм и ебланэ классым и дежи. Тэрэзу шхэным зэрыбгъэдыхьэн хуейр ныбжьыщӏэхэм янихьэсащ егъэджакӏуэ Щакӏуэ Аидэ. Ирипсэлъахэщ сыт хуэдэ ерыскъыхэгъэкӏхэр цӏыхум и узыншагъэм зэран хуэхъуми, сыт хуэдэхэм сэбэп къахьми, ахэм я зэхэухуэнэкӏэм, я гъэхьэзырыкӏэм куэд зэрелъытам, хадэхэкӏхэмрэ пхъэщхьэмыщхьэхэмрэ яшх псоми къебэкӏыу зэрыщытын хуейм. Шхын узыншэрщ ди гъащӏэм къыпызыщэр, ди къарурэ ди гукъыдэжрэ къэзыӏэтыр. Нобэ ар тэрэзу зыгъэпс сабийхэм я къэкӏуэным хэлъхьэныгъэ хуащӏу аращ. Щӏэныгъэ къудамэр къэралым и нэӏэ щӏэт ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщщ. Абы мычэму зеужь дерс нэхъыщхьэхэм къинэмыщӏауи, сабийхэм лъэкӏыныгъэ къарет гъащӏэм и лъэныкъуэ куэдымкӏэ лъагапӏэхэм нэсыну. Абы ящыщ зыщ шахматхэр. Сабийхэр гупсысэу ирегъасэ, зэкъуэтыныгъэм хуегъасэ, зэрыӏыгъыныгъэм хуегъасэ, уэрамым тетхэкъым, яфӏэфӏу къокӏуэ, джэгуну хуейхэр. Зи зэман яӏэхукӏэ мы цӏыкӏухэр къокӏуэ, мэджэгу, дащогугъ, но чемпион мыхъуми, цӏыху тэрэз къахэкӏыну, гупсысэу гъащӏэм пэщӏэувэну. Нэхъыбэу шахматхэм дихьэхыр щӏалэ цӏыкӏухэрами, пщащэхэми абы зрапщыт, тогушхуэхэр. Мамбэт Рианэ мазэ зытӏущ къудейщ зэрыджэгурэ зэрыхъуар, ауэ хилъэсагъэхэщ. Апхуэдизу фӏыуэ сыджэгукъым иджыри, ауэ соджэгу. Упылъщ фӏыуэ уджэгунурэкъэ? Утекӏуа зэ зыгуэрым? Хьэуэ иджыри. Сэ гъэщӏэгъуэну хэслъытэр ара. Сабийхэр хуей-хуэмейми угупсысэн хуей зы гуэрым ухуэкӏуэным папщӏэ. И абым папщӏэ сабийхэми яфӏэфӏ. Нэхъыжьыӏуэхэр нэхъ цӏыкӏухэм я чэнджэщэгъу мэхъу, Рахим ебланэ классым йоджэ, езыр илъэс ещанэ хъуауэ мэджэгури, иджы щӏэзыдзэ къудейхэм ядоӏэпыкъу. Гъэщӏэгъуэну, сэбэп пылъу я зэманыр ягъакӏуэ къудейкъым сабийхэм. Щӏэныгъэкӏэ щӏэгъэбыдыхьащ мы джэгукӏэр еджэныгъэми къыгуэхыпӏэ имыӏэу зэрепхар, шахматыр зи ӏэпэгъухэм ехъулӏэныгъэ щаӏэщ есэпым епха дерсхэм и дежи. Илъэсым и кӏэм сабийхэм къапэщытщ шахмат турнир зэхуэмыдэхэр, хэти хущӏэкъунущ абдеж пашэ щыхъуным. Щэкӏуэгъуэм и иужьрей тхьэмахуэм къапщытэжащ художественнэ зэфӏэкӏхэмкӏэ Абджвагъуэ цӏыкӏухэр зи фӏэщыгъэцӏэ урысейпсо зэпеуэныгъэм щытекӏуахэр. Абдеж щызэпеуащ Урысейм и Следственнэ комитетым щылажьэхэм я сабий зэчиифӏэхэр. Макъамэ щэнхабзэр апхуэдизкӏэ лъэщу ипэкӏэ бэкъуащи, а зэщӏэжьыуэхэм цӏыхугухэр щихьэхуар къэщӏэжыгъуейщ, ар лӏыщӏыгъуэхэм къыпхрыкӏауэ быдэу нобэрей ди гъащӏэм хэтщ, Ныбжьыщӏэхэр лъыхъуэныгъэ гъуэгум тришэу. Зэрыдунейуэ къагурыӏуэ бзэкӏэ зэрылъэлъ ӏэмэпсымэр Адыгэ-Хьэблэ къуажэм щыпсэу Аслъэнхэ Беллэ лъэкӏыныгъэщӏэхэр къезытщ, текӏуэныгъэм хуэзгъэпабгъэщ. Ди унагъуэм зэшыпхъуиплӏ дохъу. Си адэр Следственный комитетым мэлажьэ, си анэр лажьэкъым, ар унэм щӏэсщ. Анэр унэгуащэщ икӏи и гъащӏэр треухуэр зэшыпхъу цӏыкӏуиплӏым сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи ехъулӏэныгъэхэр яӏэу къэтэджыным. Езыр фортепианом еуэти, а макъамэ гъуэзэджэр зи гущэкъу уэрэду къэтэджа Белли а гъуэгум ирокӏуэр. И шыпхъу нэхъыщӏэ Лиани а ӏэмэпсымэрат зэрыщӏидзар, ауэ бзэпс зытелъхэм яхьэхури илъэс ещанэ хъуауэ скрипкэм йоуэр. Щхьэзакъуэу кърагъэкӏхэм къинэмыщӏауэ пщащэ цӏыкӏухэм зрапщыт Зи ӏукӏи зи еуэкӏи зыкӏи зэмыщхь ӏэмэпсымэхэр зэгъусэу зэдэгъэлэжьэнми, ар езыхэми зэхэзыххэми щӏэщыгъуэ ящохъу. Илъэсибл хъуауэ соджэ, нтӏэ, мы гъэм къызоух музыкальнэ школыр. Уэри узыхуеджэр фортепианэра? Я псом щыщу зэбгъащӏэрэ? А фортепианэращ. ӏэмэпсымэм кӏэрытӏысхьа нэужь, Беллэ нэхъыбэу пэгъунэгъур классикхэм къагъэщӏа, зэрыдунейуэ зэщӏэлъэса зэщӏэжьыуэхэрщ, зыхэта зэпеуэныгъэми аращ щигъэзэщӏар. Хэгъуэгу федеральнэ ӏыхьэхэм япэ увыпӏэр къыщихьри, Мэзкуу щызэхэша финалми хэтащ, абдежи етӏуанэ увыпӏэр къыхуагъэфэщащ. Республикэми, къуажэми, еджапӏэми я цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуа Беллэ ехъулӏэныгъэм и фӏыщӏэр ятрегуашэр илъэс бжыгъэ хъуауэ къыдэлажьэ егъэджакӏуэхэм. Еджэнымкӏи сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи къапщтэмэ, мы сабийхэр нэжэгужу, ӏэдэб яӏэу, псоми хэтхэ. Апхуэдэ сабийхэр диӏэщи, абы куэд дрогушхуэр. Я дуней еплъыкӏэкӏи, я ӏэдэбкӏи, я зэхэтыкӏэкӏи, псомкӏи уеплъмэ, къащхьэщокӏ. Беллэ епщӏанэ классым щоджэ тху защӏэкӏэ, мы гъэм музыкальнэ еджапӏэри къеух. И гъащӏэр макъамэ щэнхабзэм ирипхыну зигъэхьэзыркъым, дохутыр хъуну щӏохъуэпс, ауэ и налкъутналмэсу и махуэхэм къыхэцӏуукӏ макъамэ телъыджэхэр ӏэщӏыб хуэщӏынукъым. Абы зэгуэрым хилъэсахэм яӏэжщ иджыри зы дуней, мы щӏылъэм тет пэтми темызашэу. Уэрэд жыӏэнымрэ къафэхэмрэкӏэ утыку творчествэмкӏэ Вагъуэхэм я дуней урысейпсо фестивалыр иджыблагъэ Ставрополь щызэхэтащ. Гран-при нэхъ лъапӏэ дыдэмрэ япэ нагъыщэ зиӏэ дипломымрэ къилъэщащ Таня Азэмэт зи художественнэ унафэщӏ сабий цӏыхубэ къафэмкӏэ Ридадэ гупым. Къэфакӏуэ ныбжьыщӏэхэм фӏыщӏэхэр къалъэщащ щӏалэгъуалэ абхъаз цӏыхубэ къафэ къэщӏахэм къыщагъэлъэгъуа ӏэзагъэм къыхэкӏкӏэ. Ридадэм зыӏэригъэхьа текӏуэныгъэм лъэкӏыныгъэ къритащ Мэзкуу щекӏуэкӏыну Урысейм и пашэхэр къэралыбэ фестивалым хэтыну. Ар гуфӏэгъуэу зримыкъу щыӏэкъым зыгъасэхэми, къэфакӏуэхэми, адэ-анэхэм я дежкӏи. Курытымрэ нэхъыщӏэмрэ мыбы къокӏуэри гуфӏэжурэ къокӏуэ. Я дисциплинэр фӏы дыдэ. Школ нэужьым зэ е парк, е зы щӏыпӏэ жамыӏэу мыбы къызэрыкӏуэн хуейр, репетицэм къызэрыкӏуэн хуейр ящӏэри, зэуэ мэкӏуэжхэри я урокхэри сытхэри зэуэ ягъэзащӏэ. Я ӏэпкълъэпкъ цӏыкӏум нэхъ зишэщӏа хъуа. Я тэнэ къэмыфэхэми, тэнэ джэгуми, нысэшыжми, нысашэхэми мыкӏуэми, уэрэд зэхахмэ я лъакъуэ цӏыкӏухэр яфӏожьэ. Дахэ дыдэхууи къохьэхэри къофэхэ. Фӏы дыдэхуу ирагъасэхэ, ди егъэсакӏуэхэри Тхьэ арэзы къахухъухэ. Фӏы дыдэу сабийхэм япылъ, тэнэ кӏуэнэхэми, сыт ящӏынэми, сабийхэр дахэ дыдэу ирагъасэ. Къафэ зэмылӏэужьыгъуэм сабийхэр нэхъри нэхъри драгъэхьэхыу, мис мыхуэдэ къафэ щыӏэ иджы, абхъаз къафэми дыкӏуэнэ, иджы мори дыщӏынэ, иджы мыри дгъэувынэ, жаӏэурэ сабийхэм яфӏэфӏыбзурэ къафэу хъуар ягъэув. Къинэмыщӏауэ, Абдокъуэ Инессэ зи художественнэ унафэщӏ къафэмкӏэ Лэгъупыкъу сабий ансамблым вальс щабэ жыхуиӏэу игъэзэщӏа бальнэ теплъэгъуэхэмкӏэ япэ нагъыщэ зиӏэ дипломыр къыхуагъэфэщащ. Апхуэдэ къабзэуи Лэгъупыкъу зэмыфэгъу иджырей къафэмкӏэ номинацэм етӏуанэ нагъыщэ зиӏэ и лауреат хъуащ. И раз, два, сильно назад, пять, шесть, семь, влево, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два. Сэ си сабийр илъэс ныкъуэ хъуауэ къокӏуэщи, игу ирохьщ хуабжьу. Тэнэ мыкӏуэми яхьа, первое место къахьуэ къэкӏуэжахэ. ӏэпкълъэпкъыр дахэ ещӏ, хъыджэбзыр дахэ ещӏщи, дэри дыхуогуфӏэ, езыхэми ягу ирихьу къокӏуэщи, дыарэзыщ. Адыгэхьэблэ и щӏэнхабзэм хуэфащэ уасэ игъуэтауэ я жылэм къекӏуэлӏэжащ икӏи адэкӏэ йоужьэрэкӏ я зэфӏэкӏхэр зэрыхагъэхъуэным. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.